Hello, this is Hiroshi Hayashi, Hamama City, Japan. This is a story about the mystery of Venus de Milo in Japanese. 改めてミロのヴィーナスの謎について皆さんにお話しいたします。このビデオ、続くビデオはですね、かなり以前に作ったのですけども、発表した当時はほとんど世間の注目を浴びませんでした。しかし今なら皆さん理解してくださると思います。ミロのヴィーナスの虚像について、すなわちミロのヴィーナスは明らかに 3D 写真テクノロジーを使って、つまりコンピューターを使って作られています。そのことを皆さんに今日証明いたします。ナンバー213はそのために作ったビデオです。どうかもう一度改めてご覧になってください。よろしくお願いします。Hello, this is Hiroshi Hayashi, Hamama City, Japan. This is a supplemental video for the video number 211 and 212. This is Venus in Milo. This is Standing Buddha in Gandhara. Both are very, very important, and both were sort of a representative statues for these two ancient cultures. Here in this video, I would like to talk you a very important and serious story about the ancient culture and civilizations. You will know that we've been controlled. Fingerprints left by God and Buddha. Please watch very carefully these hairlines of both Venus and Buddha. They got the same patterns with the same numbers. They are not similar, but the same. The same. This is what I want to tell you. Of course, though some are bolder and some are finer, as if they had been designed with CAD, computer-aided design. Have a look at this point. Very similar, and very similar. So I fixed the datum line for the first because this line is very clear and very easily could be seen on these photographs. Then now this is also another datum point I chose, and have a look at this point here, right? Same pattern is here, and line. Okay. So what I want to say is that the most important thing is just to verify or make sure by yourselves. Okay? You can get these photographs from computer sort of a search service, and you are advised to verify by yourselves, because this fact would change the history of the world. This is the evidence itself
right? Some people say, I saw an UFO or UFO flying in the sky, but there is no way to verify the fact. But this is a fact that you can verify at home. Then you will know that these two statues were made by computers, not by one single sculptor. Even the sculptor cannot do such work. Just think. This is very important. Now you see these were made with the same data source of hairs. Data source or database. That is to say that they were designed with a kind of computer CAD, computer-aided design. If you are skeptical about what I'm saying, please repeat watching this video again and again and make sure by yourself, because this would change the history of the world. I am sure this would change the history of the world. So important. And think, why? Why? This is Athens, Parthenon, and this is Gandhara, now Pakistan. The distance between them, 4,650 kilometers. Two Buddha statues are made in the same way, with the same database. Please enjoy the video number 211 after this. Hello, this is Hiroshi Hayashi, Hamama City, Japan. This is a kind of a supplemental video for the video number 211. So before you watch the video 211, please take this fact in your mind, which will help you understand this video much better. This is a very shocking story for the Western people as well as for us, because it's a story about a Buddha in Gandhara, and also sort of the most beautiful lady in the world. But take this information in your mind that the hairline has got the same patterns, though they are narrower, sort of wider, but the same pattern. This is why I became to think that these statues are made with such a device as we have now, or as we now call computer, and a bit longer and shorter. That's the only one the difference between them. And have a look at this face. This is a result of the sort of amendment. And have a look at this sort of hair on the head, and just to turn it around a little bit, and I just found the same. It's got the same pattern of the hair, right here and here, and also here. They got the same pattern, but because they use the same computer or with same data. Anyways, this is supplementary. For please enjoy video number 211. And on March the 1st. I have re-examined the line, and this is the latest result so far, and I could find more than 10 or all the lines got the same patterns to each other, and the most important things for you is just to re-examine these lines by yourself, and make sure by yourselves. And this is number 11 lines, and I gotta find 12 lines, the same lines with same patterns. Thank you very much, and please enjoy following videos. Thank you.
Thank you very much for watching my videos. And in the following video number 201, I will give you another example. And in the video 194, I will show you the strange connection between China, ancient China and ancient Greece. Thank you very much. Please watch. Hello, this is Hiroshi Hayashi. I would like to talk about the mystery of warriors in China. This is the Japanese version, and the English version will follow after 6 minutes and 59 seconds. Thank you. In Japanese. 皆さんこんにちは。今日は平和用の謎について気がついたことをメモしておきます。これが平和用の兵士たちです。特にこの壊れたのを私は集めてみました。壊れたの。首だけがないということは、首と体とは後につけたということですね。そして首のサイズがみんな同じだということにまず第一に注目してください。首のサイズということは首の作り方なんですね。全くその大量生産されたかのように同じなんですね。これがナスカの平原の最もいくつか目立つプラットフォームありますが、これがその中の一つです。この中に一本の線が薄くごめんなさい、細い線で引いたもんですから、ちょっと見にくいかもしれませんけども、この大々の線が平和用から引いてきた線です。逆に言いますと、この線はまっすぐ平和用を指しているわけであります。この線はこのプラットフォームをまっすぐ横切ってますね。後でまた注意して、また繰り返しますが、この平和用がなかったナスカにこの直線があるということはですね、平和用は、なんて言いますか、エイリアンのコントロール下にあったということなんです。この大々の線でちょっとずれましたけど、この大々の真ん中の中央の大々の線がそうです。これが平和用を来るわけですね。西安の北東、これは中国を逆さまに見てますが、北極を越えてきましたからね、西安の北東の33キロのところにあります。これが平和用の入っている、博物館というか、真の始皇帝陵ということになってますけども、この平和用の兵隊たちがですね、もちろん作ったというか、細部奴隷のように使われたのは人間かもしれませんけども、作ったのは、あるいは指導したのはエイリアンですね。その証拠をこれからいくつか皆さんにお見せしたいと思いますけど、まだこれは第一歩ですから、これからおいおい調べていきたいと思います。で、まずこの第一に私の考える方はですね、まず第一にこの今言いましたようにこのプラットフォームがここにあるということですね。で、これが第一の証拠になるわけです。しかもですね、一部の狂いもなくこのプラットフォームを横切っていくんですね。言い換えますと、これだけ立派なプラットフォームがあるということは、当時このプラットフォームを作ってシェア向けたときには非常に重要な拠点だったということですね。中国が。そしてなんでこの入り口のところが狭くて出口が太いかということは何度も申し上げましたように、こうすることによってですね、ここに立ちますと、実際の Google Earth の上で地上に降りて見てみたんですけども、遠くも近くも同じ太さに見えますでしょ。だからこのプラットフォームの線というのは遠方ほど広がってるわけです。広いわけですね。それでここに小さなマウントがあるの分かりますか？これさらに場所を正確に示すために作ってあるんですね。これが芸の細かいところです。プラットフォームにほとんどこのマウントが作ってあるんです。ここにもありますね。これはプラットフォームがですね、方向を示す方向指示、なんて言いますかね、であったということを、これは証明するわけです。ここにもありますね。このブルーのラインがもう一本あります。これがまたシアンへ行くんです。シアンじゃありません。シアンの近くの平和へ行くんですね。シアンへ行きますと、相手が33キロでもう完璧にずれてしまうんですよ。こういうふうにぴったり合うということはですね、本当にもう極めて正確にやらないといけないですね。だから2本の線が実は平和用を向いているということなんです。これが平和用が異星人が関与したという理由なんですね。中国人がここに線を引けるわけはないんですから。これは平和用の陶器でできた陶器でできてるんですよ、皆さん。じゃあなぜこれがこんなものは陶器でできたかということ、なぜどうやってやれば中空になるかということですけども、これよく見てくださると分かりますけど、みんな中が中空なんですね。しかも首のところを見てくださると分かりますが、みんなこの大量生産したかのようにですね、サイズが同じなんですね。よく見てください。で、これはなぜこんなことができたかという理由なんですけども、これ割れたところを見ても分かるように中が中空なんですね。彩色してあったそうです、当時はね。今これ見てますと。で、こういう風になってるわけです。で、中国の人たちはもちろん中国人、我々の祖先が作ったなんてね、引っ張っておられますけども、残念ながらこれ中国人が作ったんじゃありませんね。
その証拠っていうか、この首のところを見てください。皆さん、なんて言いますかね、厚さが同じでしょ。で、頭がないということは、体を作っておいて、後から頭を刺したということなんですね。じゃあ、私はこのように考えるわけです。まずね、写真を 3D で撮るわけですね。まず顔をですね、3D で撮ります。ぐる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 っとこうね、四方八方から撮ってカメラに収めてデータを作るわけです。そしてこれをそのデータに合わせて、まず中の芯を作るんですね。氷のようなもので作るのが一番いいですね。0度以下のところで。そして芯を作っておいて、その上に粘土をかぶせるわけです。粘土を塗るわけですね。で、今度ね、できたその、ね、ある程度乾いたところで、今度は粘土を、もちろん中の水を抜くわけですけども、粘土を、で、もう一回NC ルーターでカットすると、こういうふうに顔ができるというわけです。で、この方法はですね、現在、日本でも広く使われてまして、この浜松はですね、もう今から25年ぐらい前からこの NC ルーターをもう制作してるんですね。正田鉄工さんとか平和鉄工さんとかっていうところがこれを作ってるわけです。で、これはなぜこれが NC ルーターかというと、見てください。共通点。わかりますか？一人とって口を開いた兵隊はいないんですよ。これが最大の特徴なんですね。これを私が発見しました。みんな口を閉じてるんです。なぜか。口を開いてたらね、NC ルーターでカットできないんです。奥までね。NC ルーターって表面的な部分が取れますけどね、3次元でその外から取った平面は取れますけども、口の中、あるいは鼻の穴の中、耳の穴の中は取れないんで、作れないんです。もちろん補正はしてありますよ。目なんか見てくださると分かりますように、これは明らかに粘土が乾いた後ですね、目をね、補正しているのが分かるんです。いわゆるその補正した後、これね、今度焼くんですね。焼き方もまた別の方法、私たち人間が知らない方法で焼いたんだろうと思いますけども、私は耳の穴だとか鼻の穴をね、これを現場行って調べれば、NC で作ったのか手で作ったのか簡単に見分け作ってます。ただ、鼻の穴、耳の穴は後で作った可能性もありますが、これがNC ルーターです。3次元カットマシンですね。浜松で生まれたんですよ、皆さん。っていうわけですね。ただこれはね、陶器でね、これの細い馬の足を作るのは不可能です、これは。これは瀬戸物の現場行ってみてください。できるわけないです、粘土でこんな初めに物体がですね。ということも考えていましたね。この兵隊言いました。おい、5万何年人間どもよと言っているように私には思います。皆さんいかがでしょうか？では皆さんさよなら。See you again, number 202. Hello, this is Hiroshi Hayashi, Hamama City, Japan. Video number 201. Mystery of Warriors in Xi'an. This is a story about the mystery of warriors in mausoleum of the first Qin Emperor in China. These are not created by humans only.Apparently assisted by aliens. Here are its evidences. I will show you the evidences, right? And this is Nazca, Peru. And one of the most beautiful platform is this. You can find this very easily at the north end of the Nazca, in Nazca. Can you see a brown thin sort of a line here? This line comes from or goes to Xi'an, to the mausoleum about 30 kilometers northeast of Xi'an. Have a look at this yellow line, okay? And this line will go directly to, I'm sorry, is this a brown one, I think? Brown one will take you to here, this line. Okay, now we have come to the museum or mausoleum, but warriors are here. Clay warriors or Chinaware, made of Chinaware. Warriors are here. These are warriors. Do you think they are made of humans? Of course, humans created these warriors, but of course these were assisted by aliens. This is another evidence, right? Have a look at this platform. Have a look at this platform. Okay, this platform will take you to that museum here. Okay, straight. This is a starting point and leaving point. The starting point is narrower than the leaving point, or
when you stand here at this point, you can see the platform as follows. On the Google Earth, I'll show you here, right? You can, if you can stand here, you can see the line like this, with the same width, because the father is narrow as in width. Can you see the dot here? Also, this dot is a sort of landmark. Here, you can see the dot. Each platform, most of the platform has got this sort of dot here too, which indicates the direction sharply. Here too. These dots are sort of landmarks that okay, here you can see the sort of a dot or mound, small mound. This dot is sort of a landmark which shows the direction sharply. And this is another road to see and to the same place. Have a look at this one. And so there are two lines in Nazca from the mausoleum. Okay, have a look at this. These warriors. Do you think these are made up by humans? No, never. I will show you the evidence. Okay, have a look at this. Bodies and head are separated. Of course, they are very beautiful, but too beautiful, I say, and too many. Have a look at this broken parts of the warriors. This is very important later. This will be very, very important later, right? So I just guess how they created these bodies and heads. This is my answer. Here I can show you the answer, right? Be careful with these bodies very carefully, especially the broken bodies. I collected sort of broken bodies like this, with the same thickness, with the same thickness, no head. Just imagine like this. This is my way, or I just imagine this is a sort of original human face. Okay, they took a sort of a photo, 3D photo like this, and they made a sort of a core part of the body like this, smaller than the original one, right? For example, with ice is the best, I think, and put a clay on it, right? And then cut it again like this with an NC router like this, and they made face like this. Nowadays in Japan, we use this sort of NC 3D cutting machine. Of course, they use it. Here are okay. That's why none of them open their mouth, because it is difficult or hard to create inside the mouth. Okay, look at their mouth. No one has got an open mouth. Okay, this is a sort of a important part of the body, right? And behind the ears, no one shows the behind the ears. Have a look at this. This is a very flat ears to the heads, because it is impossible to cut behind the ears with 3D NC cutting machines. And it's just easy to make. Only eyes are sort of amended before they were burned to China ware. We sharp something. This is a real 3D NC cutting machine made in Hamamatsu, Japan. Or it's impossible to make a horse with such and such slender legs. It's impossible. Or how could they do it? Or, you understand? Okay, have a look at it. And he said, "Oh, don't be arrogant, you humans. You can't do this." That's what he said. Bye. See you again next time on video number 202. Bye. Hello, this is Hiroshi Hayashi, Hamama City, Japan. Today's story is about the mystery of common sense. English version for English speaking people will follow after 9 minutes and 30 seconds.
Please enjoy my video today. Thank you very much. In Japanese. 皆さん、こんにちは。今日は常識の謎というものについて話したいと思います。これは有名なイースター島のモアイ像です。先日も言ってます。去年ですね、終わり頃、2012年の終わり頃、NHK の方でですね、このモアイをですね、人間が作り、人間が運んだというようなことを前提でですね、いろんな方法を見せていましたけども、嘘ですね。このモアイ像を見てください。このモアイ像の巨大さもさることながら、もしそうならばなぜこんなものを作ったのか、何のために、そしてどうやって作ったのか、しかもそれを作ったとしてもですよ、どうしてこんな地下にね埋める必要があったのでしょうか。というようなことを考えていきますと、このモアイ像というのは人間が作ったんじゃありませんね。最初の移住者が入る前からすでにあったわけですから。で、今日はこの常識というものについて話したいと思います。まずこの像を見てください。これは日本の仏像というのは観音像ですね。観音様はもともとは男だったんですけど、日本に来て女になったわけですね。で、これが全てがですね、日本の仏像、例外なく全てが古代ギリシャの衣服をまとっているんですね。古代中国インドや、あるいはアフガニスタン、インドの服装ではなくてですね、全てこれ古代ギリシャの服装なんです。なぜ日本の仏像が古代ギリシャの服装を身につけているかということなんです。これは古代ギリシャの、彫刻ですから、比較してみてくださると分かりますね。ですからこれは古代ギリシャの、女性の服装です。これが日本の観音様の服装です。非常によく似てますね。それからなぜこういうことになったかということについてですね、歴史学者の人たち、先生たちはどういうふうに説明しているかというと、仏教が日本に伝わる過程の中でギリシャのいわゆる文化が混入したためだというふうに教えているんですね。しかしこれは嘘ですね。嘘だという理由はすぐ分かります。これがガンダーラで、混入したというふうに言われております。これはガンダーラの仏像です。ちょうどその中間にあるわけですね。すなわちインドで生まれた仏教がガンダーラを経て、で中国、日本へ入るところ過程でですね、ガンダーラでギリシャのいわゆる古代文明と古代文化とここで融合したというわけです。しかしそんなことはあり得るでしょうか。しかしこれは嘘なんですね。嘘だという理由はですね、ほんのわずか少しでもいいから地図を見たらわかるんです。ここがガンダーラです。いいですか。左の方がギリシャです。その間の距離は4600キロなんですよ。で、シルクロードを経てきたということを言いますけども、はるかにインドに近いんですよ、ガンダーラというのは。ここがルンビになるところで中心、釈迦がですね、説法に回ったあたりはこの絵の中です。仏教はこういうルートを経て日本へ来てるんですよ。なのにどうしてギリシャの古代文明がですね、仏教の仏像の服装に影響を与えたと言えるんでしょうか。理由は簡単です。これらの2つはですね、実はエイリアン、異星人の管理下にあったからなんです。その証拠をお見せいたします。ガンダーラからいいですか、ギリシャのアテネ、これはパルテノン宮殿の上をつなぎました。をつないで、その線をまっすぐと延長します。すなわちガンダーラとギリシャの直線はですね、まっすぐと実はナスカへとつながっているんです。この黄色い線を見てください。ほんのわずかですけども、この誤差があります。もうわずかっていうか線で見た通りの誤差がありますが、それはアテネという町が広いからです。そしてこの黄色い線がガンダーラとアテネから引いてきた線です。この白い線を見てください。いいですか。まっすぐと重なりましたね。ということはナスカの管理下にあったということなんです。もう一度よく見てください。もう一度よく見てください。いいですか。何度も繰り返します。非常に重要なところですから、直線が重なるということはですね、100分の1、1000分の1と単位までの正確精度が必要なんですよ。ナスカにはたくさん線があるから1本ぐらい重なるんじゃないかって考えておられる人がいたら、それは大きな間違いですよ。さあ、これが証拠なんです。いいですか。これらの事実は何を意味するかというとですね、いわゆるガンダーラも、それからアテネもですね、古代ギリシャですね、もう同じ、エイリアンというか、同じエイリアンの管理下にあった、管轄下にあったということなんです。もしこのことをお疑いならばですね、仏像を比べてみればいいです。左がガンダーラ。これはガンダーラの仏像です。いいですか。これがガンダーラの仏像です。これもガンダーラの仏像です。ガンダーラの仏像はですね、まさしく古代ギリシャの仏像とセミラ同じなんですね。もう一度見てください。4600キロですよ、この間が。
そしてその間には似たような文化は何一つないんです。これはヒューッと空を飛んで同じものが生まれるんです。これは古代ギリシャの、像ですね。非常にリアルです。これは人間が掘ったっていうふうに考えない方がいいと思いますね。まさに私のこの住むハマーズにはNC ルーターの会社がいくつかありますね。いわゆるその3次元でこの彫刻する機械を作っている会社ですけども、そういうところを見た人がなら分かると思いますが、これはもう完璧にマシンカットですね。何らかの形で人間の像をですね、3次元に焼いておいて、そしてそれをそのマシンカットする。今じゃどこの自動車会社でもそれやってますけども、これがギリシャの像です。さあ、比べてみてください。左がガンダーラ、右が古代ギリシャの像です。左がガンダーラ、右が古代ギリシャです。どれを取っても似てるんですから、あえて私この場合は選びませんでした。適当にというか本当にどれを見ても同じと判断していいわけですね。ではもう一つの事実を教えましょう。いいですか？中国には兵馬俑と言われている始皇帝が作ったと言われる、像がありますね。これが兵馬俑の像です。この像をですね、陶器でできているんですけども、これを人間が作ったなどというふうに信じる人はいますかね。私はこれは人間が作ったとは思っていませんので、人間がもちろん労働者として駆り出されて作ったということはあり得るでしょうけども、大元はもちろんこの管理をしたのはエイリアンです。その証拠をこれからお見せいたします。中国の人は怒るかもしれませんけども、事実は事実なんです。これらもまた、エイリアンの管理下といいますか指導下において作られたものです。それではその証拠をお見せします。このシーアンのこの北東33キロのところにこの兵馬俑があるわけですね。これが兵馬俑の、博物館といいますかミュージアムですね。マウスレオムですね。そしてここから線を引いています。ナスカの方に。いいですか？これが非常に重要なところですからよく見てください。この黄色い線が北極を一周して、越えてですね、そして北線なんです。この黄色い線が今言った兵馬俑から引いてきた線なんです。この線を注意深く見てください。まっすぐと重なるでしょう。これは非常に重要なところですから何度も繰り返します。もう一度見てください。いいですか？ほら、まっすぐ重なりますね。重なるだけじゃないんですよ、皆さん。何度これを私を説明したか分かりませんけども、この線は天文観測のためだとか、お祭りのためだとか、あるいは天文観測の日没に日の出を調べるための線だとか言ってる学者の先生がいらっしゃいますが、ありえませんね、こんなことは。そんなこと。もう一度よく見てください。何度説明したら分かってもらえるか分かりませんが、何度でも説明いたします。いいですね。これが証拠なんです。兵馬俑から来た線がまっすぐとナスカの上にあるんです。これがガンダーラの仏像です。これがギリシャの像です。そしてこれが兵馬俑の像なんです。これらはすべてエイリアンのコントロールのもとに、管理下のもとに作られたんです。その証拠をお見せいたします。右の赤い線、先ほど引いてきた線ですね。ガンダーラ、ギリシャから引いた線です。左の水色の線は今した兵馬俑から引いてきた線なんです。これらの線はこの一枚のプラットフォームの右端と左端なんですよ、皆さん。これが証拠です。いいですか？同じナスカのプラットフォームから発した文化がですね、同じような仏像を同じような時代に、ギリシャは早いと言いますけど、スパルタと真の始皇帝とは同じ時代に栄えましたしね。ガンダーラもその後ですね。ガンダーラは仏教が生まれてからですけども、同じ頃です。では自分で確かめてください。Thank you very much for watching. See you again next time. Bye. Hello, this is Hiroshi Hayashi, Hamama City, Japan. February the 14th, 2013. Video number 194. Today I would like to talk about the common sense we have. Is our common sense right or correct? Okay, take a look at this Maori Easter Island. People say this was made by human beings, but who believed it? Can you believe it? Okay, just use your common sense and think things by yourselves.
do they carry this moai from the stone pit, which are over 20 kilometers? But why? What for? And how? Okay, I know that they could. Okay, then why do they bury this moai under the ground like this? What for? Okay. So I'd like to talk about the common sense we have, taking an examples of the ancient Greek, and okay, have a look at this Japanese Buddha statues. In Japan, all the Buddha statues wear ancient Greek costumes, not ancient India or Pakistani. Have you ever thought about that before? Why Japanese Buddha statues were wearing ancient costumes? They are wearing ancient Greek costumes. Of course, Chinese sort of Buddha statues wear ancient Greek costumes. This is Japanese statue. Because they explain that because Buddhism was mixed up with ancient Greek culture at Gandhara on the way. But this is a lie, 100% a lie. Okay, here is the evidence. Okay, this is a Gandhara Buddha statue. Okay, just compare them. They are very similar to each other. Okay, and the historians explain that Buddhism had been influenced with ancient Greek culture on the way from India to China and Japan. If so, have a look at this map. Okay, I will show you. This is a lie. Okay, this is Gandhara, just near India, and this is Greece. Between them, there are distance over 4,600 kilometers. Okay, Buddhism was here, born here, and raised up around here. And Gandhara is there, and Buddhism came like this way to Japan. Okay, then how come was Buddhism influenced with ancient Greek cultures? Too far away from Gandhara. This is a lie. Okay, why they are influenced by the Greek culture? Okay, I will show you the evidence. This is Gandhara, Athens, Greece. As a matter of fact, Parthenon, Athens, Acropolis, Athens, Greece. And from here, I draw a line toward Nazca. And this is Nazca. And you can find this yellow line on the right side. This line comes from the Athens, Parthenon, Acropolis. And watch here, very carefully. You can find the same line in Nazca. This indicates that Athens and Gandhara were under the control of Indians. Indians could fly and could see these lines from the space. And watch carefully again. This yellow line comes from Athens and Gandhara, straight. Okay, this is evidence. Okay, remember this red line. I will show you again later on right? Ancient Greece as well as Gandhara were under the control of aliens. This is evidence. If you are skeptical about me, just see these statues. These are statues in Gandhara. They look like similar to the statues in ancient Greece. Statues in Gandhara. I'm sorry for my poor English. Statues in Gandhara. And between them 4,600 kilometers. Too far away for the ancient people. These are statues in ancient Greece. So beautiful. So beautifully carved. Not carved, they are made of machine. Sort of a NC Luther. Statued in ancient Greece. Okay? Have a look, please.
Do you think or do you believe they were created by human beings? The answer must be no. Okay, just compare Gandhara statue and ancient Greek statue. So similar to each other. Any one of them are so similar to each other. Over 4,600 kilometers. Use your common sense and re-examine these facts by yourselves. Okay? I will give another example. This is a sort of a statue found in near Xi'an, China. They are called Mausoleum of the First Qing Emperor. Do you believe they were also created by human beings? So many and so sort of natural and so, how can I say, precisely made. I'm sorry for the Chinese people, but they were not created by human beings. Of course, not Chinese people. Use your common sense before you decide or you think things by yourselves, right? They were also created under the control of aliens. Now, here I show you the evidence. This is a museum of a mausoleum of the first Qing emperor near Xi'an, about 33 kilometers northeast of Xi'an. I drew a line toward Nazca. Okay? Have a look at this line carefully. This yellow line from upper left comes from the mausoleum, Xi'an, China. And watch this line very carefully in Nazca. Okay, this line comes up here. Again, I will show you. Again, right? Have a look at this yellow line carefully, very carefully. This is very important for Chinese people as well as for all human beings. Okay, have a look. Have a look at this yellow line very carefully. Again, I will show you. This yellow line comes from Xi'an, or the museum of a mausoleum. Okay, you can re-examine these facts by yourselves, right? And just think by yourself using your common sense. Again. This is a statue in Gandhara. This is a statue in ancient Greece. And this is a statue in Xi'an, China. They were all all under the control of aliens. Okay, I will show you the final evidence. This red line comes from Gandhara and ancient Athens, and the blue line up from upward comes from Xi'an. And here is a beautiful platform. Okay, they are connected with this platform in Nazca. All you have to do is just re-examine this fact and accept this fact as fact. Okay, and use your common sense. This is a common sense I have told. Thank you very much for watching. I'll see you again on video number 195. For now, bye now. Bye.